Eadaill, 27, Càrn Ginseich. San sgoil bidh sinn a' foghlam Gàidhlig. Tha sinn fileanta anns an dà chànan. Tha sinn ag ionnsachadh anns a' Ghàidhlig mu na còraichean againn. Tha sinn ag ionnsachadh tòrr rudan feumail. Aig na tràth-ìrean agus aig a' chiad ìre, tha sinn a' cumail cànan gu math sìmplidh ri na sgoilearan, gus am bi iad a' tuigsinn na còraichean, ach nuair a thig sinn chun an dàrna ìre, tha sinn a' coimhead orra ann am barrachd doimhneachd. A h-uile seachdain tha, ann an co-thionndadh, tha còir ùr aig an sgoil airson an t-seachdain sin, agus bidh ceannard na sgoile a' bruidhinn ri na sgoilearan mu dheidhinn, 's an uair sin tha a' chlann Gàidhlig a' dol air ais dha na clasaichean 's a' dèanamh tuilleadh obair 's ag ionnsachadh tòrr cànan is briathrachas tron a sin. Tha Article 19 ag ràdh gu còir againn a bhith sàbhailte. Tha na daoine anns an sgoil gar cumail sàbhailte. Tha sinn ag ionnsachadh anns an sgoil diofar dhòighean airson ar dìon agus ar cumail sàbhailte. Sa chlas agamsa, bidh mise a' tric ga dhèanamh a thaobh scenarios, dèanamh ceangal eadar scenario agus na còraichean. Cuideachd bidh sinn a' tòiseachadh am bliadhna le aon chlas, is tha sin stèidhichte air na còraichean againn cuideachd. So bidh iad a' taghadh na còraichean a tha cudromach dhaibh, agus an uair sin tha sin againn fad na bliadhna, agus bidh sinn a' leasachadh air an sin. Tha Article 31 ag ràdh gu bheil còir againn air cluich. Tha cothrom againn anns an sgoil cluich còmhla ri caraidean, air clubaichean agus air cluich tron Ghàidhlig. Is toil leinn a bhith a-muigh. Tiugaibh còmhla rinn. Tha sinn fallain. Tha sinn a' cluich rounders a-muigh agus tha sinn gu math toilichte. Tha sinn gu math làidir. Tha sinn fit agus àlainn. Tha sinn gnìomhach. Chaidh sinn air chuairt sa choille. Bha mise a' coiseachd. Chruinnich sinn tòrr craobhan. Chruthaich sinn maze agus bha e spòrsail. Tha sinn a' cur tòrr cuideam air Article 30, gu bheil Gàidhlig cudromach, gu bheil spèis aig an sgoil air fad airson Gàidhlig agus na buannachdan a tha a thaobh a bhith ag ionnsachadh tro mheadhan na Gàidhlig. Tha Article 30 a' toirt còraichean dhuinn mar sgoilearan Gàidhlig. Tha cafaidh Gàidhlig ann, bidh sinn a' dol gu farpaisean iomain, ball-coise agus am Mòd. Bidh clann taobh na Beurla ag ionnsachadh Gàidhlig cuideachd. Halò, is mise Sarah NicAsgaill, Ceannard Bun-sgoil Inbhir Pheofharain. We are proud of achieving our UNCRC Bronze Award this session. As we move forward, we are delighted to be focusing on Article 30 to achieve our Silver Award. We want to ensure that all our children have a right to use their language. We are incredibly proud to have Gaelic medium in our school, as well as Gaelic as one of our 1+2 languages, to ensure Gaelic language runs through the heart of our school and is promoted through our community.